setelah gacor mas bro, tangkapan kemarin burungnya mulus, tidak ada yang gondol. Dan tadi pagi sudah bunyi. Dan pada kesempatan kali ini saya akan memberikan tutorial kembali agar burung cuplek cepat makan free mas bro. Lihat tutorial ini, jangan lupa like, comment, dan subscribe nya mas bro. Oke mas bro, saya akan mencoba. Yang pertama saya lakukan adalah memberikan plat nomornya, lalu kita mengambil kontennya telah berisi bur. Dan setelah itu kita ambil ulat bongkongnya. Ini lalu saya potong. Nah setelah itu saya campur